Dami di batana sumurum sian salu naroha. Ima mangaramoti ati-ati dut pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabe jala horas manita salukna salam sehat. Damang dainang hurian itu hatta tatangihon mak hatani di bata ima jamita minggu tanggal 21 Juli 2024. Tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 27 ayat sada rodi ayat onom. Ujahama dihita. Marjiama parmahan akan namangago doho paserakon biru-biru nahu parmahani. Ninna Jahoba. Di bahini boti hatani Jahoba di batani Israel dopak parmahan akan namarmahan bangsoku. Dunga di paserak kamu pungwaku. Jala diojarhamu jala dang di mata-mata kamu nasida. Ida ma luluhonokku ma tuhamu hinazaha ni pabahenamuna ninna Jahoba. Jala papungoku ma pasi-pasi ni pungwaki sian saluhut luat haabolongan nasidei. Jala aduoku nasida mulak tupa japalan nasidei. Asa matorok mabue nasida. Jala patindangoku ma tunasida parmahan aka namarmahan nasida. Asa unang betahuton nasida manang tarsonggot. Jaladang mago nanggo sada ninna Jahoba. Ida ma narodo aka arisogot ninna Jahoba. Patindangoku ma disidapit sada tubur natigor nabakit raja jala napistar. Jala hajonjokonon nama uhum dohot hatigoran ditanoi. Diaka arina dapota tua majuda. Jala Israel marsonang-sonang di ingananna. Jala odo guarna dohonon nihalak. Jahoba parpitorata. Huria nahinaholongan. Adong sada sarito namaripola. Adong masa halak guru kebatinan di Mesir najulu. Guarna ima Jun Nun. Terkenal do ibana. Alai nangpe begitu terkenal jala dihormati halak. Tong do ibana tampil sederhana. Pahean naipe pahean nasederhana do. Gabe suku-suku marohani sahalak sisianna duli-duli. Isukum ma guru. Kan terkenal do. Alai buasa soni turus pahiamu. Da bodo tahe pakiamu nadumenggan siani. Asa songon natongam idaun. Aijol mana terkenal doho guru ninna. Tarsonggok do rohani guru Junnun. Mambege suku-sukun ni murid nai. Si doli-doli ih. Alani. Laho mengalir parsiajar tibana. Dibuka ma titinna. Dilehom ma tu si duli-duli. Didok ma. Lau maneho tu pasar. Gadis ma titinon. Alai unang moru argana. Sekeping emas. Di panok notis duli-duli ma titini. Roado ida rupana. Jala ragu-ragu di mana. Ai dia malakuon sekeping emas. Alang pesoni lau do mana. Lau manggadis tu pasar. Parjolo ditawar di mana do titini itu par 3 abit. Dangolo par 3 abiti. Didok adak tu dihakku ininna. Dungi paduahon ida foto di mana ma toke parbotot. Ipe itor ditolak do. Adang laku ibah ninna. Patuluhon ida foto di mana ma sahalak toke boras. Jalai tawar homai. Roma toke borasi asima rohana. Ale oru di bana manuhori. Ale unang ma sekeping emas. Molo dileko sekeping perak bahutuhor ninna. Ale dangolo si duli-duli. Ala tonani guru Junnun. Unang moru sian sekeping emas. Ala ni putus asa memana mula mai ilapor masoni tu guru Junnun. Mekel lo guru Junnun. Mabigi. Gabi hidup mamusi. Lao maho salinai. Tutok ke emas maho lao. Jala patudu mon. Ala unang beho memben arga. Lo manasida
nama nawar sadia argani titinon. Gabe sao may mana lao nang pemarungu-tungu di bagasar rohana. Alai dah sadiriling. Mula may mana siya toko emas. Marlojong jala hosa-hosa. Ninna masyan na daw. Guru. Ay titina doon. Dang ditada partiga-tiga abiti titimon HP. Dang diboto toke boto ti HP yon. Jala dang ditada toke borasyon HP. Ay tersonggot doon nakin di toko emas. Ay di Pangido Nasida argani titimon 100 keping emas. Gabe curiga do Nasida tuau. Didok sia dia do ditakoho titinon ninna. Alani dang baranyau manggadis. Disuruh Nasida do asau paulakon tunapunasa. Saharinai mekel ma guru junnun didok ma. Tohodoi argani titinon dang muru sian 100 keping emas. Jala holan parmasdo nama boto arganion. Lausima suku alus tu suku mi boasa turusa marpaheas songonon tudus tutut tititinon. Hola partiga-tiga emas do na boto kandungan emas nadong dititinon. Ope atusima persiajaran. Taringot menilai ningulun jolma ganuk diri taobdo nama nada dirita bebet bibit bobot hitaro na umboto kualitasta dang alani paheanna dang alani penampilanna dang alani pangkakna do jabatanna jaladang alani taboni hatana bigion alai kandungan neido ima hata hasitongan naharuar sian ibana marhiti ulaonna tarsongo titinon kandungan emas nedo anggo na upollu. Ailam torop do nuengon akamang do inang napalsu asa ido do honon marhite sarito na maripola sinakinani. Saira nasitong idaon HP napalsu. Disangka emas ternyata loyang. Disangka loyang ternyata emas. Orang yang jujur hanya bisa dinilai orang jujur. Emas hanya bisa dinilai tukang emas. Holan partigorido na uboto hatigoran ni ulaonna. Jala odo intina. Holan parmahan na dengganido manada akka biru-biruna akka na pinarmahanna. Kamang do inang asa obartusido dipatidang debatama sada tubur natigor nabaki raja jalan nama kajongjokon dot hasitongan tidak kepalsuan jaladang perlu akka penampilan HP topeng indo saluhna ibarat emas dan loyang asli dan palsu songonima parasingan ni parmahan nadenggan do parmahan na jahat na di bare tahun diturpu jeme tahun hurian itu hatta panuirang Jeremia di Jawa di Bata gabi panuirangna kira-kira tahun 627 sebelum Masehi. Laho manuirangi di Juda. Dan memang di tiki situasinya harajau ni Juda terancam hancur. Setidaknya adong tulu hadosaon nasida parjulu. Raja akar raja mamareta gumodang sian nasida manundalhon debata. Mangasaong gugun nasida nang mangasaong debata. Alai padua au muse ima. Nilai-nilai parugamoon nasida gabe siswara do sudi. Ai pura-pura do nasida beribadah HP siswara do saluna. Daodo anggor rohana nasida sian debata. Dipuji pamangan nedo debata. Alai rohana daodo sian debata. Gariada ditudah lo nasida debata. Jala aturan do ruhut pe di suadaun nasida do. Marsobar tong nasida tu gana-gana. Patuluhon. Jala omma pangalasan nasida na ubbalga hadusaun nasida ima. Dang ditangihon nasida si paingok nyaka panurirang ni debata naro paingoton nasida. Naro pasahaton tona ni debata. Taringot tu aha namasa taringot tu picak-picang
dot uhuman hadusaon nanay si pamasaon ni debata. Gariada tahe nasida sendiri do mengangkat si atonga-tonga nasida gabe malim di bakas coro. Di sarana si hanya do si pasur. Nah dua on terkenal do mamari tahun inna nasida do. Aidang si tong debata manguhum bangsona. Sadeling 70 tahun, Holan 2 tahun do ninna. Jeremia 20 lalu ayat 7 ayat 10 sada. Siala pamari tahun ni nasida mambahin gabedang be mabiar bangsoi. Gabedang yolo nasida be akka panurirang ni debata, na ditongos debata, na disuruh debata tu nasida. Dang porsia be nasida akka si paingoti. Dang porsia nasida tu akka baga-baga uhum sida buon debata tu nasida. Jaladang adong panol solion ni bangsoi ala ni harus saunne. Gariara tehe lam di pajok jok do marsobba tu gana-ganaan. Alani do kamang inang diturpu jami taon. Didok debata marjea ma parmahan akan namangago do paserakon biru-biru nahu parmahani. Jeremia 20 ayat sada. Uhumo ni debata ma parmahan parzahati. Alai biru-biru na marseraki. Di papungu debata jala ditogihon tu pajapalan nasida asa matorok mabue nasida. Jeremia 20 ayat 2 sa'ro ditulu. Dung di papungu nguse biru-biru na marseraki pati dangoni debata ma di nasida sada parmahan nadenggan. Namarmahan nasida asa unang betahuton, unang betar songgot, jala unang mago nanggo sada pesian nasida. Ayat topat. Parmahan nadinggani imam si bakit gabe raja napistar napajong jokon uhum dot hati goran di tanon ayat 5. Parmahan nadinggani dona asli jala parmahan napalsui tardapot ma haboto amma hazahaton neh dangboy ditabunihon disangka emas ternyata loyang disangka loyang ternyata emas dang boy ditabunihon. Nang pehiratama idaon penampilan, nang pelabok makatai, jala hiratabo begeon jamitana, alai ikon haboto ado kepalsuanna. Tarida doi sian pangulauna. Parmahan parjahati pasobonna do akka biru-biru ne. Lo madisi male-malean, lo madisi marserak, hiraga beso parma, iraswadong do parmahan na sidai daon. Alai sebaliknya, molo parmahan na denggani, dang penampilan nai na diutamakan. Alai pakubasyon nedo, pangulaw nedo, ay papungon na do kabiri-birui, jala ditogu do tu pajapalana, asaboy na sida mangulu, unang mauas, unang male. Asaboy gabe dapot tua, jala marsonang-sonang, akka biru-biru na pinarmahan. Hurian itu hatta. Isi do nadido nadi bakasatur puhon parmahan nadinggan. Dunga do paktu hita parmahan nadinggan iseme. Di siaon parmahan nadinggan ido hosana humokop akka biru-biruna. Jala mulu parmahan nadinggan di mana? Ditada do akka biru-biruna na pinarmahanna. Iseme. Parmahan nadinggan ima Yesus Kristusi. Mulu tajaha Yohanes 10 ayat 14. Ibana do parmahan nadenggan, ibana do sumeaon hosana, jala itada ibana do sudi na adong di ibana. Atau rade mahita di parmahan Yesusi. Ibana do dipatidang debata sian tubur natigori. Sian sidapiti. Jadi akka napinarmahanna dibuat do hita tu hati goran. Jala dijodoh hita asa mangulahon hati goran atau ngak kamang duina tapake ma ngulut taon siulah hati goran aidunga diparmahani parmahan nati gorrohai hita saluruna. Amin. Mauliate mali debata di hatam nabadiai napai ngotok kami asa toktong huyutok kami parmahan nadinggani.
Jala ditubus so dohami, dibuat ko dohami tu hati goran. Asa parsido dohami, maka jongjok podok mangulahon hati gorani. Sai patau mahami mangulahotsa di bagasan Yesus Kristus. Amin.